ca raar ɛn walɛ kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ la̱tdɛ ca la̱tdɛ kuäär ma̱a̱ni Nyam Ayɛn. Nyam Ayɛn nya wur mi di̱i̱t nya yɔw nya juel puör kɛnɛ buɔɔdɛ ca la̱t mi gɔaa ca la̱tdɛ kɛn an ti ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱tdɛ cia la̱t. Ci kɛn gaat kɔn tin kɔn in cuc rɛy duël wal. Gaat kɔn tin kɔn in cuc rɛy duël wal ca kɛ guilɛ kɛn. Ŋän ɣöö ɛn nɔmɔ ɛ pa̱a̱t kä la̱tdɛ dan ɛ canɛ la̱t kä ciöt. Cia jɔwɛ dan ɛ ca la̱r yɛ ɛ gaatkun through Nuer dot TV cia la̱r lät kɛ gua̱a̱dɛ. So la̱rä kuäär mään lɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Australia la̱rä jɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ Nyam Ayɛn kɛnɛ timdɛ. Mi luɔ̱n ɛ wä ci mi ci jun cɛ cop kä muktäb dan gua̱a̱th näth kɛ kua kɔn diaal thi̱n. Ca jiɛn ni kɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci la̱tdɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ca jiɛ. Mi luɔ̱n ɛ wä jiɛn puɔ̱nydɛ dee bä raar ni cäŋ i̱. Dee bä la̱r yɛ kä dee nuɔ̱ɔ̱rä bä la̱r mi nan ɛ cia la̱t. Cɛ kän kän ɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɣän cin ɛmɛ cɛ wä thi̱n. Again wanɛ mɛ bärɛ nyɔk kɛ bä raar ɛn ɣöö jɛn la̱rä nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ la̱rä Lɔw diaal te dhɔr mi cɔal kɛ Omaha, Nebraska. La̱rä kɛ tɛth lɔc kä US kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci tekɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t, tekɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ba ŋa̱c ɛ kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ci ɣɔn ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ jɛ yɛn nɛy tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Omaha. Again te kɔn kɛ mi cɔal kɛ welcoming mi ba la̱t, welcoming party mi ba la̱t. Ci mandan kä nyadan ni Nyaga Lɔa ni Nyan Guɔk cɛ ciöt kɛnɛ family Gatluak Riek kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn ba Diktor Gatliek Gatluak ba moc kɛ welcoming party mi ba lat kɛ cäŋ kä on Saturday bi ɣɔ, I think ba la the 20th, ba la cäŋ kä 20. Ciɛ cäŋ kä 20 wi̱cdɛ di kan ŋa̱t kä kan guic, sorry. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛ jɛn kɛ on Saturday bi ɣɔ. Ca kulɛ wee bia kɛ yɛn ciɛ maarä kɔ diaal tin kɔn, yes. Irun kɛ Saturday ba la cäŋ kä 20. Ca kɔn diaal cɔl ɛ family Gatluak Riek mi te kɛɛl kɛ nyimandan kamandan ni Nyan Guɔk Gatluak. Ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl ɔ te kä US. Nɛy diaal ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. Bo̱r Cäär. Ji̱ käny Ki̱i̱r tin ca nyaa Ki̱i̱r nɔŋ rɛydiɛn. A la man nyɛ wec Gatliek Gatluak. So ca yɛ cɔl ɛ family Gatluak Riek, family wur min di̱i̱t ca yɛ cɔl guanan te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn dee yɛn cäŋ ɛmɔ derɛ jɛ wä. Dee yɛn ɛ wä celebrate kɛɛl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ci gat in di̱i̱t ɛ la kɛ cieŋ cɛ wä wi̱i̱ ni thaar. Kɛ ɣöö kän ŋɔaar rɔ̱diɛn la̱t canɛ pɛn rɛy ko̱ri tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca la̱t mi ciek kɛ ɣöö jɛn cikɛ tekɛ gathering, ciɛ cikɛ tekɛ tɛth lɔc gua̱a̱th kɛɛl. Ɛn ɣöö jɛn ba party nɔmɔ ba la̱t. So ɛn puɔ̱nydɛ welcoming party nɔmɔ ba la̱t irun. Kä go̱r kɛ kɔn diaal kɔn i̱ dee kɔn in cɔal kɛ Jɔmua. Ɛn ɣöö jɛn dee kɔn wä gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi lɔr gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n ca i̱ cɔl ɛ family Gatluak Riek. Ci kuäär ciɛ Nyaga Lɔa a la kuäär ma nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Ɛ dan a la puɔm a ciɛ ledi. Gɛl duŋ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Cɛ kɔn diaal cɔl ɛn ɣöö jɛn bia ben. Bia lat ɛmɔ bia ba lat kɛɛl kɛ jɛ. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Western world dhɔr mi cɔal kɛ US. Ɛn ɣöö mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ li̱eŋ kɛ thoŋ na gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ca ji̱ cɔl ɛ family Gatluak Riek. Ɛn ɣöö ba nɔmɔ ba wä lat kɛɛl. A jɛ ruac nan ca lat ɛ kɛn ɛ nɔmɔ. Again wanɛ mɛ te kɔn kɛ gatdan mi ŋäc kɔn diaal mi la te thi̱n i̱ ciaŋ gatdan ni Dijaŋgo. Dijaŋgo jɛn puɔ̱nydɛ cɔalɛ Gadin. Dijaŋgo Gadin mëëdan cɛ jiɛn kä party SPLM-IO mi te piny Gat Machar. Cɛ wä kui̱ tok kä party SPLM-IO Ki̱i̱t Gua̱a̱ŋ te gua̱nan te thi̱n. Kɛ rɛw ti̱ti̱ ŋän nyan dɔw pal kɛn parties da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Ŋän kɛ parties da̱ŋ rɛw ti nhɔakä kɛn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Cuɔ̱ny Duel ɛ wur mi ci kɔn nyuɔ̱th ɣöö nuäärä kɛɛl kä cɛ kɔn nyuɔ̱th ɣöö jɛn bɛ li̱w kɛɛl kɛ nuääri. Cäŋɛ danɛ cikɛ gua̱c kɛnɛ gat man gua̱a̱ cikɛ gua̱c thi̱n ɔ kän Cuɔ̱ny wä go̱o̱ri jɛ bɛ kɔn betray ja dɔɔr ɛmani ɛn täm rɛy thokdanɛ ja nyuur ɛ gua̱a̱r ɛmɛnanɛ tɛth thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ tɛk kɛ gaat ti ci wä kɔɔr ɛmɛdan kɛ ɣöö jɛn mëë latdɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn ci kulɛ tuɔɔk walɛ mi ca gua̱n nani Gat Machar ca yiɛn kɛ jɛ. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ wä kɔɔrɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn. So cäŋɛ danɛ ci namɔ cɛ tuɔɔk ci Gadin cɛ wä Gadin ɛn täm rɛy thokdanɛ cɛ lar officially ɣöö ɛn jɛn cɛ luny kä SPLM-IO mi te piny Gat Machar. Gua̱n la go̱rɛ jɛ wä ba nɔn ce̱tkɛ min cɛ lar kɔn kä cɛ lar ŋä ɣöö jɛn ba lar nɛ kɔn. So bä yinyɔ kɛ mi jiɔ ji̱ bɛ ɣöö Gadin welcome back kä party dan. Ɛ ɣöö rɛw ti̱ti̱ kɛn diaal kɛ kɛl kä ŋäŋä nyan dɔw pal kɛ kɛl. Wur mi luɔth ɔ lɔŋ ɛn tämɛ rɛy wuni diaal tin kɔn in cal kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wur mi cal kɛ Gatwec Duel. Kɛ ɣöö Gatwec Duel cäŋ a ci gak kɛnɛ däman kɛnɛ däman betray bɛ cɛ jɔk dɛ riet ja̱a̱ŋ. Cɛ wur mi cal kɛ Par Kuol kɛnɛ Taban Dɛŋ Gai cɛ kɛ leny. Cɛ la rɔ diɛn nɛ dan ɛ ci jiɛn ci gak kɛ Riek Machar kɛ yirɔ kä kam ja̱ŋ cɛ leny. So tɛ lɔcdɛ lɔŋ kɛ cuɔ̱ny kä amäni ram mi guur wur mi cal kɛ Gatwec Duel. Ɛ wur ɛ ram mi guur wur mi cal kɛ Riek Machar an ci lɔcdɛ tɛth kɛn i̱ dee dan rɔ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram a nhɔk tëë Riek Machar pa̱ny mi ci wä guiy jɛ gat wec duel ɛ jɛn wut a nhɔk tëë Riek Machar. Kä jɛn wut a nhɔk jɛ dee Riek Machar dee rɛ ruëëc. Kɛ ɣöö cɛ go̱r i̱ kuäär Riek Machar kä cɛ go̱r i̱ bɛ yiɛth rɔ kä jiön i̱ jɛ la̱t nɛ jɛ kɛ ganun mi banɛ ti diaal la̱t kɛɛl. Ɛ jɛn ri̱th ɔn nhɔaani jɛn ɔ mi cɛ wä wa̱a̱ kä kɛn di̱t kɔn diaal ila politician ila jɛ good politician mi rep kä raan kɛ run dee rep kɛ run. Ɛn gat wec kɛn riɛk diɛ kɔn lɛ dee kä kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ci lɔcdä cɛ tɛth, kä cä gatdan ni di Jango, cä ji̱ welcome back kä party dan ni di̱t, ci luny jɔw rɛy tuɔkä mi di̱t. Mëëdan ci wä kui̱ tuɔkä. Ci jiɛn rɛy tuɔkä, ci wä kui̱ tuɔkä. Mi luɔ̱n wä jiɛn luny ni rɛy kɛ mal, kä cä kɛ ji̱ welcome. An tin diaal kɔn a bi gatdan kɛ lat from today onward, kɛ nyin kumɛ SPLA-IO, min tɔ kɔn diaal tin. So na ma jɛn an dee gɔr dee nyɔk kɛ lär kɔn ciɛ kɛ kɛn announcement tin ti kɔn dee nööŋ. Bä ben kä activities tëë diaal tëë kɔn ëë canɛ gä. Cäŋ ɛ dan kɔ kɔn canɛ te ko̱r ni thaar ma ni ɛn täämɛ te kɔn rɛy ko̱r. Ni mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir cɛ wä kä Pangak cɛ ben rɛy lɔɔkä. Cɛ tekɛ ti ŋuan ti ca päl kä lät tin kɔn in luɔt kɛ ni community. Ti la yɛn diaal a diɛɛr yɛn Nuer community wä la yɛn a go̱o̱r a wä jɛn pua̱nykiɛn dee kɛ la dee kä ma rɛy. Ba la jiök a yɛ wä cikɛ cäät. Tëë ca päl kɛ ti ni nɛ. Te kɔn kɛ announcement ti dee la nööŋ kɛ rɛy ti ciek kɛ nyin birthday ni. Te kɔn kɛ announcement ti dee nööŋ rɛy ti ciek kɛ, te kɔn kɛ interview ni. Te kɔn kɛ nɛy ti dee la bäk rɛy ti go̱o̱r kɛ dee Nuer community dee la lär kɛn. Mi tɛɛkɛ mi luɔt kɛ wä jɛn. Mi tɛɛkɛ ram mi ci rɔɔdɛ rial kä mi ciek kɛ ram mi di̱i̱t mi dee na bɛ advice. Mëëdan ti ci nɛy kɛ gäk kɔn Nuer.tv ci nɛy yɛ jiök ɣöö kɔn te kɔn rɛy köör. Kä min lät kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö jɛn banɛ tin cɔndan banɛ lath gua̱a̱th kɛɛl kɔ banɛ la̱t ni mi la kɛɛl. Ɛn tämɛ cärɛ mi ci Kuoth malä cɛ ti diaal tɛɛ kɔn tɛɛ yär kɛ cär kɔn. Cɛ kɛ jakä kɔc kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mëë jak kɔn kä bi do̱ran bɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ duŋ lieth gan. Ɛ lia̱a̱k ɛ di̱t ɛ la but kɛ mi bok kɛ kɔn i̱ ciaŋ. Te kɔn kä counseling mëë lät kɔn ɛ counseling. Mi luni ɣöö jɛn ciekɛ kɔn Nuer.tv mëëdan cakɛ rɔ lath kɛ ɣöö guur nɛy tin ti diaal kɔn li̱w gua̱n ti nan ko̱ra mëë te nänä a jɛ ram mi nan a jɛ ram mi li̱w. Ɛ jɛn ɛ lan ɛ yia kɔ block ɛ jɛn tämɛ ba ɣöö yɛ jiök ɣöö cakɔ nɛmɛ cakɔ lɛp officially ɛn ɣöö mi ti kɛ mi go̱o̱r dee la Nuääri. Mi ti kɛ mi go̱o̱r dee la Nuääri gua̱n ɛn a ti thi̱n. Mi bäŋ ni ji̱n kɛ com. Cakɔ Wednesday cakɔ jɛ lɛp ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn cäŋ nan ba ti diaal ba kä la lat kɛ kɛ jɛ every Wednesday kä juɔk. Ɛ cäŋ interview ni kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Nuer community. Ɛn ram mi la Nuäär mi di̱i̱t mi go̱o̱ri jɛ ɣöö tɛm mi bi bä la Nuäär ba ji̱ nɔŋ live ɛ Nuer.tv kɛ Wednesday kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bi min bi bä la do̱r biɛ bä lar. Mi ji̱ ram mi ti kɛ birthday party kä go̱o̱ri jɛ ba jɛ announce biɛ lar nɛy ɣöö Wednesday ni ciaŋ ɛ jɛn cäŋ nan cakɛ choose kɔ Nuer.tv team ɛn ɣöö ba lät diaal ti activities diaal ɛ luɔt kɛ ni community ba kɛ lar rɛydɛ. Nɛmɛ jɛn nan dee go̱r dee lar yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn gui yɛn na. Mäni yɛn nɛy kɔn la ji̱ kueni tëë diaal tëë kɔn la nɛy yɛ jiök ɣöö ci nɛy lät kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci tëë kɔn tëë ŋuan kɛ nɛy kɛn cikɛ ben piny. Nuer.tv lät ɛ gua̱thni diaal, Nuer.tv jakä Unity State kä Bentiu, duŋdɛ ɣöö jɛn mëëdan ɛ ci ɣɔw tekɛ ko̱r kä te na kä insecurity. Kɛ tëë diaal ɛ kɔn rɔ̱diɛn cakɔ kɔ jiök ɣöö bia rɔ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wee wä tuɔɔn tämɛ bakɛ lät bakɛ nyɔk käm raar ɣöö Nuer.tv tɛɛkɛ raan kä dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. A ba lät tin kɔn ro̱ŋ kɛ community dan kɛ thoŋ naath kä ba ŋi̱i̱ni naath kɛ ciaŋ cuɔ̱p kɛ kui̱ döör bakɛ nyɔk kɛ mi jɛy kɛ nhial rɛy dhɔaaran kä Unity State kä Bentiu camp. Ciɛ gua̱th diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n te kɔn kɛ raan kä Nuer kä Bentiu. Nuer.tv tɛkɛ raan kä Akobo County. Soon bɛ bia nɛn bä ɣöö bɛ tekɛ nɛy dee bi broadcast dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Kɔn ɛ lätdɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛn tëë diaal ɛ kɔn ɛ kuaŋ lɛ naŋ gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n pan ɛ jɛ mi nɔŋdiɛn kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba channel bɛ la duundan mɛ ba lɛp kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cie mɛ lɛp kɔn ɛ la ɣöö ɛ duundan. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bä tekɛ nɛy ti bä live bä rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Nuer.tv tɛkɛ raan bä rɛy dhɔaaran ciɛ tɛkɛ na rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa. Cä wecdɛ bi laar but te kɔn kɛ gat mi̱eth thi̱n mi lät bä gat mi gɔaa bä. Mi la raandan mi lät kɛɛl kɛ kɔn ja rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä East Africa. Mi luni wä ti̱ti̱ la̱rä kä yɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca lät tin kɔn in cɔal kɛ lät tin luɔt ni community dan te ci tɔ̱ nyin lieth ciɛ nyin köör ca kɛ lɛp. Activities diaal mi ji̱ ram mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö jɛn ba business du ba advertise, mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö ji̱n bi bä raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛm bi bä la do̱r, mi go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi bä raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ mi go̱o̱r i̱ ba löŋ. Cakɔ ku nyuur ɛn täämɛ la ɣöö ci yiëë kɔ ci ku ben piny gua̱a̱th kɛl ci ko̱r ɛ di̱i̱t ɛ dan ciɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ ku nyin kɔn diaal ku kɛ block jɛn cikɛ kään. So nɔmɔ jɛn anɔn mɛn dee lät kä kɔn yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ naath. Kä ci lɔcdä tɛth bä kɔ yɛn cia tekɛ patient kɔ ɛn raan la yɔtdɛ. Ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ dee tin kɔn tin tekɛ dääk kɛ nyin ko̱r dee kɛ lat. Ba la jiök yɛ ɛn ɣöö ɣän na cäkɛ bi lat ɛn täämɛ kɛ ɣöö ɣän wi̱cä tɛɛ ko̱r. Kɛ Kɛ ɣöö mëëdan ɛ lät kɔn ɛ bum kɔn ɛ nɛ kɔn ciɛ ɛ la̱t mi di̱i̱t. Ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la go̱o̱r ɣöö jɛn waŋ na la go̱o̱r kɛ ni jɛ ɣöö ɛŋu mi dee ben kɛ jɔk na mi dee nɛ kɔn dee kɛ jiäk. Ɛn tämɛ cɛ ciec ci ma cɛ kɔ̱a̱c ɛ määth kɛ kɛ ni̱ni diaal ɛ ti gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ni te thi̱n tɔ̱ ba ku riɛny kɛɛl kɛ lät kɛ ɣöö channel ɛ duundan. Ɛ channel ni bi activities diaal kɔn ɛ nyin kɔn diaal bakɛ la̱t. Mäni nyin kueni bä. Ɛ yɛn ɛ diaal in kɔn la bä bä la go̱o̱r yɛn ɛ dee kuën kun dee kä announce. Yɛn i̱ diaal kɔn ti diaal ca kɛ lɛp. Any activities mi luɔ̱ni do̱r ca lɛp ɛ Nuer dot TV from today. Mäc kä lɛ kɛl kä ruaadɛ. Ɛ kɛl kä ɣöö ji̱n mi wä nɛ wä nɛn la ɣöö laat ku gua̱ykɛ. Ɛ thilɛ mi bi jɛn ni do̱r do̱r kä ɣöö jɛn bi ɛ nööŋ kɛ jɛ cakɔ ji̱ bi nööŋ live. Kɛ ɣöö ba ji̱ nööŋ live la kɔn ji̱ moc kɛ interview ba ji̱ interview ɛ team. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa̱k kä ŋu mi latdi. Mun ni ɣöö jɛn mi wi̱i̱ ben kɛ politic bä kä latdi ni politic mi ciek kɛ ɣöö rol ni naath thilɛ kɔn mäc kɛ lɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ TV channel. Nɛmɛ ɛ TV channel. Mun ni ɣöö tin diaal tin kɔn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn deri lat deri raan la̱r mi jiääk kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ti kui̱ mi. Mi gua̱a̱du mi gui yi̱n guurni kui̱ mi bi wi̱cɛ bä la̱r kɔ kɔn nɛy ti kɔn ti kui̱ mɛ. Ba kɔ rɔ pal piny kɛ li̱eŋdu. Thilɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n kɔ kɔn ca nɛy na. Mi wi̱i̱ wä cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n ŋot dɛ la wä jɛn bakɔ ji̱ bä lɔk kä ci bi ben rɛy. Mi ti kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ bä ŋot i̱ cil bä mɔ gui yi̱ dee do̱r kam nhial lɔ kɔ kɔn lät kɔn i̱ change kɛ kui̱ do̱r. Bakɛ jɛ allowed, lakin wi̱i̱ cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n ti ci ro̱ŋ kɛ wä jɛn deri do̱r deri ɛn nɔŋ kɛɛl bakɛ ji̱ bä lɔk. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ lan an go̱o̱r a bä lar kɔn kɛ kui̱ lenɛ ti lat kɛ Nuer dot TV. Plus ɣöö ɣän bä rɔɔdä ku nyɔk kɛ mi lar a jɛ yieen täämɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ cɛ jal kɛ kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wä thi̱n. Kä cɛ luny jɔw kɛ mal mi luni ɣöö nɛy diaal tëë kɔn ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä bä yɛ nyɔk jɔw once again. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Ya, duŋ Western Equatoria ma ŋot ɛ still ciɛ clear aman ni nyin Juba ti kɔn ca rɔ diɛ lat yɛn kɔn thiec kɛ jɛ. Palä kɛ kɛ tëët ko̱ŋ ŋän tëë kɛ ti göörä ɣöö bä rɛydiɛn kɔn jɔl kɛ mi liɛnyä kɛ thi̱n. Tëë kɛ ti göörä kɔ jɛn tëë kɛ däär tëë dup da̱a̱r ɣöö ti rɔ nyaa thi̱n. Kan gua̱th da̱a̱r ɣöö ti rɔ kan thokdiɛn kɛn a kacdiɛn kan ŋa̱c, that's why kuacɛ bäl ɛn täämɛ. Duŋ Western Equatoria mɔ liepɛ mi wɛ wa gua̱a̱ mi tɔt mia thi̱n ciɛ yɔɔk kɛ thiaŋ kä kɔn ciɛ maybe let's say dee raar run dee luec raar kɛ jɛ. Pilaw tin kɔn lat kɛ rɔ rɛy kumɛ Jinub Sudan kɛ kui̱ luɔ̱ny gua̱ndi̱t. Ciɛ kɛ kui̱ cɛ jiɛɛn gua̱ndi̱t. Tëëkɛ ti cä li̱eŋ thi̱n bä kä cä i̱ go̱o̱r a bä ruac thi̱n a täämɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ti go̱o̱r a ɣöö bi kɔn pa̱a̱r raar a la gua̱thkiɛn. Jɛn gua̱n ɛn a bä pee thi̱n nɔmɔ yɛn ɛ kä diaal tin kɔn la yɛn a go̱o̱r kä Nuer dot TV. Wanɛ mɛ tëëkɛ nɛy ti tëëkɛ ŋa̱t kä. Tëëkɛ nɛy ti tëëkɛ business. Män tɔ kɛ män ti ca business ca lat ɛ kɛn. Ala kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer dot TV guiy la guiy kɛ nɛy. Guiy la guiy kɛ nɛy gua̱a̱r nan ti nɛy ti la nɛy ɛ guur ti gaat tin kɔn tekɛ talent. Gaat tin kɔn tekɛ talent kä mi lat kɛ kɛn. So la nɛy kä a guur ala wä la nɛy a guur wä dee nɛy raan dee nɛy promote. Ɛn promotion ɛmɔ tëë thi̱n kä kɔ. Tëë kɛ nɛy ti cakɛ select ti la̱t kɛ lät ti gɔwä kɛn kä Nuer community ni kä nɛy tin kɔn la̱t kɛ comedy kɛn. Kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ business ɛ kɛn. Kɛnɛ wä ti̱ti̱ kɛ ti kɔn in ciɛny kɛ do̱r ɛ kɛn kɛ wä ram mi ja̱a̱r lɔc ran kä bɛ tɛɛth bɛ tok ɛ bɛ dɔl. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ wä jɛn dee support. Ram mi ja̱a̱r lɔc ran kä wä jɛn deri tok deri ɛ dɔl. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ dee support. Ram kɛl bä, ram mi lät business, mi nyuuth män, ciek especially män. Ala män tɛkɛ mi ŋa̱th kɛ kɛn. Mi lät cɔw ran gua̱n ɛn tɛɛ thi̱n cɛ ja go̱o̱r a derɛ ŋɔaa riet kɛ ɣöö derɛ wut tetdɛ kurɛ lo̱o̱r. Mi tɛkɛ tha̱a̱ŋ män de ca tëk pay liŋ ɛ kɛn ca ŋa̱c gɔaa ɣöö ji̱ raan ɛ ɣöö wuri. Wur ŋak kä wur ŋak. A jɛn ɛn kula gɔɔ cieŋ. Go̱o̱r ni yɛ wä bakɛ tha̱a̱ŋ män kɔn te ti te piny ti raan tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ tɛkɛ mi ti tuɔɔn duɔ̱ɔ̱r bakɔ bɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö wur ni diaal kɛl a jɛn kula gɔɔ cieŋ. Tëëkɛ mäni cakɛ select gua̱a̱th ɛmɛ plus gaat kɔn lat kɛ comedy kɛn. Ɛn ɣöö jɛn mi wä nɛy kä wä luäŋ ɛ bakɛ kɛ jiäk kɛ kɛn i̱ kɔn ɛ bakɛ lɛp ni latda. Bakɛ lɛp ni latda ɣöö jɛn bakɛ nöŋ live. Bakɛ nöŋ live kä bakɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ kä go̱o̱rä support dun yɛn ba yɛn nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Nuer community. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn kä raar ɛn tämɛ gua̱thni diaal kɔn ɛ te kɔn tin latkɛ kɛ män kɔn. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn kä raar latkɛ kɛ män kɔn. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn ɛ kä jur latkɛ kɛ män kɔn. Tëëkɛ män ti ca kuan ca kä ka̱m raar ɛ kɛn thätkɛ kɛ kuan. Mi luni ɣöö tämɛ mi wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ mi̱th kä thuk. A go̱o̱r jɛ dit mi̱th kä thuk. Derɛ gɔaa bä wä dit mi̱th kä thuk ni kiɛn kɛ ci yio̱w cikɛ bɛl wä kä jur bi wä kä, bikɛ wä kä nɛ kɔn. Tëëkɛ män ɛ kɔk kɛ ri̱ŋ ɛ kɛn thil ram mi dee lɛ lar kɛ wä kɔn ɛ ti ti canɛ ri̱ŋ cam ri̱ŋ ɛ jɛ number one. Tëëkɛ män ɛ kɔk kɛ ri̱ŋ ɛ kɛn kɛn män ɛ tɔ̱ kɛ män ti ri̱ŋ kɛ wä jɛn banɛ business diɛn banɛ bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö mi cieŋ te ni ji̱n kɛ party ciɛ cieŋ te ni ji̱n bɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Derɛ deliver, derɛ la̱t, derɛ ri̱ŋ, derɛ kɔr ri̱ŋ mi gɔaa mi cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ko̱n ri̱ŋ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Te rɛydiɛn kɛ ri̱ŋ muɔ̱l ɣän kɛnɛ ri̱ŋ jiökni. Mi luni ɣöö ram ɔ gua̱a̱th wa yaŋ wa näk thi̱n nɛɛnɛ jɛ. Mi luni ɣöö mi kɔakɛ ri̱ŋ ɛ ram mi la raandu cɛ ji̱ dee mi ko̱ ri̱ŋ jiöök cɛ ji̱ bi ko̱ ri̱ŋ muɔ̱l. Bɛ ji̱ ko̱ ri̱ŋ yaŋ ɛ ca rial kä ɣöö ba cam. Ciɛ jɛn. So tëëkɛ mäni ca business ri̱ŋ ca lɛp ɛ kɛn. Ɛ te tɔ go̱o̱r nɛy kɛ ɣöö ba kɛ nɔŋ life kɛ ɣöö ba kɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔn thieekä kɛ kɛ. Ɛ ɣöö mi cieŋ te ni ji̱n kɛ party bi ram ɔ biɛ cɔl kɛ ɣöö bi ri̱ŋ ɛ biɛ col ɛ ni party du. Ciɛ puɔ̱r muɔ̱t ɛn ɛmɔ kä jɛn bä cɛ mi di̱i̱t ni jɛn bä ciɛ lät kä do̱ran. Mi luni ɣöö bä kuɔn ɛn ca mi ci na bi tekɛ diɛ wä dɔ̱ŋ tekɛ mi jiäämä te thi̱n. Ɛ kɛl mi gɔaa nɔmɔ. Te kɔn kɛ män ti la̱t kɛ lät ti gɔw ti ciek kɛ män ti kɔakɛ bieyni kɛn. Ɛn tämɛ mɛ lät kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, rɛy wec kä South Sudan tɛkɛ mɛ ca yinä. Tɛkɛ la wä mɛ ca yinä la wä nɔmɔ. Ɛ la wä mi cɛ wuɔth ɛ la wä jɛn cɛ moc kɛ puɔ̱ny mi tekɛ ŋa̱t kä tekɛ tiɛɛnɛ. Tëëkɛ män ti la̱t kɛ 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 li ci tɔ̱ män tɛ̈t ti la kɔakɛ kɛ kɛ. Män tɔ̱ kɛ män kɔn kɔn Nuer community. Ba kä ben nyuɔ̱th yɛ gua̱nan ti thi̱n rɛy wec kä Africa. Deri order deri yɛ la̱t ni ɛn kɔn ni di kɔn te raar bä. Mi go̱o̱ri jɛ gɔaa wä jɛn bi tekɛ engagement ni bi la̱t. Dee raam ɔ dee ciötdɛ dee bɛ nyuɔ̱th ji̱. Mi ca nyuɔ̱th ji̱, deri wä kä jɛ kä deri kɛ lät kä ji̱. Ti ti la̱t kɛ ni kä kɛ tet ti la wä kɔn kɔ kɛ thuk ti ɛn mi ca moc kɛ design la̱t kɛ jɛ tet. Ɛn ni bi mi tekɛ biɛl ŋäc yɛn ɛ gua̱n yɛn bi ni kuakä kä la̱t kɛ tet. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni mi tekɛ ni di ca la̱t ti ca kɛ dɔp ɛ kɛ rɛy do̱ran ɛ jɛn kap do̱r nhial ɛn ɔmɔ. So tëëkɛ mäni cakɛ select, ciɛ tëëkɛ gaat dhɔl ti cakɛ select ti bakɛ nööŋ live kɛ kui̱ kä ɣöödi kɛ ɣöö jɛn ba kɛ bi nyuɔ̱th yɛ. Kä mɔ go̱o̱r ɣöödi gaat tɔ̱ kam nhial ɔ, kam ni rɔ̱dan nhial. Kam ni rɔ̱dan nhial. So namɔ jɛn an dee. Yeah, sorry. Uncle, ba yi bɛ cual jɔw ci ŋä yɔt kä kä ta̱a̱ kä live, sorry. Ba yi cual jɔw cuŋä lɛ nyɔ yɔt kä nɛ. Ba yi cual jɔw, ba yi cual jɔw, ba yi cual. Jani yɔt dämɛ di̱i̱t ɔ. So go̱rɛ bɛ live bɛ ŋa̱l ŋa̱l. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee gään ni riet kɔn yɛn i̱ diaal tin kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ wä kam nɛ do̱r kam nɛ jɛ nhial. Kä lät ɛ tɔ̱ kɛ lät ɛ kɔn ɛ te thi̱n. Ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ la kɔn ɛ support. Banɛ raan jiök wä mi lät i̱ gua̱a̱kɛ. Ŋän ɛ tämɛ jɛ yɛn ɛ kä bum kɛ ŋämɛ mɛ nɛn yɛn ɛ mɛ ŋän nyandɛ ɔ cɛ cɛ yɔ. Ni mɛ kualat kä yɛ tuɔɔk wä jiɛt yɛn kɔɔrä. A kualat yɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t mani ram mi a guic ŋän a guanan ti̱ti̱. Ci wä cɛ dee ciek kɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ ŋɔakɛ. Cɛ dee ci wä dee ciek kɛ nɛy diaal kɔn ci kueth. Nɛy diaal kɔn kueth. Dee na dee kueth kɔ ti ruɔdä bɛc kɛ lɔŋ. Kɔn ni cɛ ŋä dan ɛ ca ŋä i̱ wä bom a ca ŋä luɔ̱ŋ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ba ŋä naŋ dumi jiɛk ci nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn jiɛc la rɔ̱da jiɛc. La go̱r jɛ ba ŋä attack. Lakin kɛ wä ti yɛn kɛ la tiɛm a riet kɔn tekɛ kɔn kɛɛl. Riet nan ɣöö ti yɛn kɛɛl kɛ ŋä la tiɛm a riet te kɔn tekɛ kɔn kɛɛl. La pal mi jiääk mi dee lar kɛ kui̱dun kɛ la wɛc mi wi̱c wä liŋ bɛ teti. Mi wa wä liŋ aŋa bɛ teti jɛn pieth ɛn ɛmɔ. Mi lun wä raan pieth kɛ jɛ kɛ tet. The same kä gaat kɔn ci bɛ raar kɛ comedy. Tëëkɛ gaat ti la tekɛ comedy mi kueeni kɛn kɛ gaat ti ŋi̱i̱ni kɛn. Ciɛ kɛ dho̱n tɔ̱ nan cɔal kɛ Nyawekä. Nyawekä cɛ comedy mi gɔaa cɛ kam raar. Kɛ ɣöö ti kɔn ɛ latdɛ ni ciaŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn. Ya. La dan ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r nɛy tiɛt te duec nɛ kɛ ɣöö ŋän cɛ tekɛ offline kɛ 3 days. So ci nɛy ti ŋuan bäkɛ rɛy. A jɛn an dee go̱r dee lar kɔn namɔ kɛ kä lät kɔn a banɛ lat kɛ gua̱a̱th tɔt wek kɛ ben ɔ. Bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar a Kuoth ma la ku te kɛɛl kɛ yɛ an ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ birthday kä dee ca ŋa̱c in ɣöö do̱r te kɛɛl kɛ ŋa. Pla ɣöö ji̱ ram nan ci gift ciɛ rialikä nyuɔ̱n rɔɔdu ŋa. Nyuɔ̱n rɔɔdu ŋa kɛ ɣöö mi wa tɛth lɔcdɛ bä lar bä riet kɔn lar kɛ ɣöö raan mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci jɛ kɛ raan gɔaa bi riet lar. Tɛkɛ riet mi la lar raan ɛ cäŋ cɛ bɛ lar in nath. Ta̱a̱ kɛ tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee lar kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a bat kuec ji̱ ji̱n ŋa lɛ rɔɔdu ŋa. Thank you so much guys, bä rɔɔdu kɛ ga̱a̱r raar Kuoth malä tekɛ kɛ yɛ, bye banɛ jɛ.